Hello, tuni Kuki Channel va jouse, nabonchauvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi thusim tobang ngainom umtah thil khat ahung lhung kit e tia chu report mu ahin, hiche pa hi, a heading hi gave leu chun, a heading a jong hi hetthem diu katahsan in, Japan ho hin ana seinauva chu ahile, India ho hin tua hi Indian, ti chu, Japan plane ho hi Indian gamsunga alutsah pouvin, hiche jeh a chu lungnopmona ichan ham khat akinei tia jong chu ana seiuve ti chu mu ahin. Hiche hi, thil ho hi ihetchet nai le chun anop anom ahin, ahinla thil hi ihin hetchet lou tengle boi um ahin, tuletua jong hi Japan te hin hiche Indian stand ti Indian policy hi ahet lou ahin. Hijeh a chu, Japan te hin hitia chu, Ukraine gamsunga migenthei tua hi Ukraine gamsunga kona mi tampi jamdoh a sil le chen neilou, neh le chah ding neilou, dimset um ahin. Hiche kithopina dinga chu vanleng asol uvin ahile, hiche chu India hon permission ana pe pouvin, India hon ana khah tan uvin, agamsunga vanleng jeng jong hi alutsah poi. Agamsunga hiche aid lah ding ho jong hi India in ana phal poi tia chu Japan hon nasatah a India hoi demna ana nei tia chu mu ahin, hichea jong hi imu diu ahin, Japan revoke ti ahin, revoke Ukraine aid plane after Indian block military plan tia jong chu hichea plane tia jong chu ana seiyin. Hichea hi ihet theina diuvin tuni a hin seiu hitin, henge hichea hi India in ipi bola Japan hon hitia chu Ukraine mipi gentheina kithopi dinga vanleng asol chu ablock ham, ahilouleh ipi jeh ham ti chu hin seiu hitin, ajeh umlouva chu India in jong ana mo block lou maithei ahin, hichea hi India hon ana donbut kit nauva chu ahile, tuletua Japan hon athusei u hi thil dihlou ahi bouve. Hiche Ukraine kithopina dinga aid, kithopina dinga vanleng hung ho chu India in block akibolna imacha aumpoi tia jong chu India hin donbutna anei kit e tia jong chu mu ahin, tuhin, detail deuvin ti chu, ihet theina diuvin hiche thilsoh ho hi itobang ham ahilouleh Indian policy itobang hija, ahilouleh Japan in hitia chu, Ukraine ho kithopi ding ati ahile, ipi bola jangkeiya Ukraine a che louva, hichea hi India ki involve tei ham, India ajaosah tei ham ti chu mi tampi jong hin question inei maithei uvin, hiche Japan ahin, hiche Ukraine ahin. Hitia lenlut jeng dinga hi, Japan a dinga jong hi, hahsa ahin, hijongle hi amahon hitia hi avel thei u ahin, nomtah a avel lut thei u ahin, hijongle India le, Japan kikah a hi kihouna khat ana um a, chule UN hon hitia chu, Ukraine mipi ho, mi genthei ho kithopina dinga hi blanket hi henlang, neh le chah ding henlang, chapang sil le chen ho hijongle hitia chu naosen ho kivanna ding ho van tampi hi India a hi akoi u ahi tia jong chu mu ahin, hiche India a akoi pen u chu Japan vanleng hi hung ding, India a kingapa ding, India a hiche van ho chu alah ding, aban le Poland le, Ukraine border a hi lenglut ding. Hichea hi Poland gamsunga refugee ho, Ukraine refugee um ho hi, hitia chu, hiche van ho chu apeh ding ahi tia chu kihouna anei u ahin, ahinla tu chunga hi Japan ho hin hiche van la dinga hi amaho hin, vanleng ahin sol pen u chu ahile C2 transportation vanleng ho chu ahin sol e ti ahin, C2 transportation vanleng kiti hi huikong kiti pen hi ahile chun gal kidou teng le sepai ho manchah vanleng ahin, tua eihon, C-17 ti ho vel ahilouleh, US in asem, eihon jong masanga Afghanistan gama kona, hitia chu civil mi ho agapohdoh nau hiche vanleng tobang type chu ahin. Hijeh a chu tu chunga India te hin hiche aid hin lahna dinga hiche kithopina thil ho la dinga hi hiche vanleng ho hi India gamsunga kilutsah lou ding ahi. Ajeh chu hichea kona alena, Ukraine gama alenlut kit na ahile chun, India le Russia kikah a jong setna relation kikah a jong hi setna ijat ham khat um thei ahi. Asetna ding lampi ijat ham khat um thei ahin. Hijeh a chu, nanghon hichea kona ad ho hi nalah got uva ahile civil vanleng ho chu hung hin pouvin na. Hiche ho a kona chu, nakipoh thei u hi India in imacha hichea hi Ukraine supply na ding, Ukraine kithopina dinga hi, khamna imacha akinei poi. Ahinla military vanleng ho vang hi, Japan gam a kona hunga India, India gam a kona Ukraine lut lou ding ahi ti a chu ana khah jeh a chu, hiche Japan ho hin media jat chom chom a hi article ana post uvin, India demna a hi thu tampi ana sei uvin ahile, hichea hi, gam dang dang ho jong India chunga hi alunghang lheh uvin, social media ho a jong hi nasatah in, thu jat chom chom ho jong hi post abol uve ti a jong chu mu ahin, hichea hi India hon donbutna ana peh kitna khat jong hichea hi mu ahin. Commercial plane ho bou hi phal hiding ahin, military plane ho vang hi India a kona Ukraine lut dinga hi kiphal lou ding ahi ti a chu India te hin donbutna ana nei uve ti a chu mu ahin. Ajeh chu hichea, van lahna ding maimai a hi Japan ho hin C2 transportation plane ho hi hita chu ahin thot jeh uva chu, ichan ham khat India le Russia kikah a boina hi lhung thei in, Russia in jong India hi avetlhah jing, gam jouse avetlhah jing ahin. Amahon intelligence gam jouse a akoi soh kei uvin, eihon India gam in jong hita chu mun chom chom a intelligence kinei soh kei ahin. Hiche tobanga chu abol kit uva, itiham khat na Japan vanleng, gal vanleng ho chu, India a kona Ukraine a hi gachu henlang, Ukraine sepai ho bang chu hin kithopiu henlang, ahilouleh, Japan ho hin avanleng a chu, sepai jat chom chom hin pui henlang, hiche chu India a kona, Ukraine gamsung galenglut henlang le Russia ho hin report ichan ham khat ahin nei diu, hichea kona chu India le, Russia kikah a jong boina hi ichan ham khat ahung sang thei thil ahi jeh a chu tu chunga India te hin hiche C2 vanleng ho hi ana phalpeh lou ahi. Hiche hi India gamsunga hung chulut go ahin, India in hiche ana khahpeh a. Hiche tobang vanleng ho hi India gamsunga lut dinga kiphal talou ding ahi. Hiche sang chun kinungle uvin lang, commercial vanleng ho hin pui uvin lang hichea kona chu kilah uvin ti ahi ana nungsol uvin ahile, tua Ukraine ahin, US ahin, aban le Japan ho mipi ho hi nasatah in alunghang uvin India chungchang a jong hi comment jat chom chom social media ho a jong hi anei uve ti chu mu ahin. Hichea jong hi gave leu chun Ukraine kithopina dinga Japan vanleng leng chu India te hin ana block peh uve ti lang joh ahi asei uvin ahile mi tampi ho jong hin hita chu demna ana nei uvin, "Not cool India, not cool," ti a jong hi ana sei uvin. Amahon asei be kit nauva chu ahile, hichea hi Zelensky in itiham khat na US koma hoitah a report bol henlang hile, India chunga hi Western country hon action jong alah thei ahi ti chan geiya jong hi, mi tampi hin amaho ngaidan ho hi comment nasatah in ana nei uve ti a chu mu ahin. Ahinla India in ipi bola hiche vanleng ho chu, ana phalpeh lou ham, ahilouleh agamsunga hung chulut a, India a kona hiche vanleng kipandoh Ukraine gamsunga lut ding pen chu ipi bola aphal lou ham tile, India in jong hichea policy anei ahin, International Legion kiti, Defense of Ukraine ti ahi. Amaho hin hichea hi imu diu ahin, tuletu a hi Ukraine gamsunga vanleng ho hi, military vanleng ho hi India gam a kona lenglut imacha um theilou ding ahi ti a chu India hin hiche thulhuhna ho hi anei u ahin. Hiche mi tampi chun International Legion of Territorial Defense of Ukraine kiti pen hi India in policy anei ahin. Hiche hi mi khenkhat chun ipi ham hiche International Legion of Territorial Defense of Ukraine hi ipi kiseina ham ti, hetlou maithei uvin. Tua hi, abailam pen in hi, gasei chen leu hen. Hiche phat masa chu ihet diu ahin. Gam dang dang a kona jong hi Ukraine kithopi dinga hi international soldier ho hi ache uve tia jong chu mu ahin, Japan a kona jong mi ijat ham khat ana che in, aban le India a kona jong student ho ana che uvin, ahung boi tahtah phat in ahung genthei uvin, hichea chu kiledoh, ahung kinungle na dinga hi Indian henga ta chu thumna ho jong ahin nei uvin, anam mi khat ahi jeh a, agam mi khat ahi jeh a chu panpi lou theilou khat na hi um kit jeh a, hichea jong hi India in ichan ham khat boina ana toh kit ahin, hiche chunga jong chu Russia in ichan ham khat India henga hi ana sei kit ahin, hiche tobang thil ho chu aum talou na dinga chu hiche International Legion of Territorial Defense of Ukraine ti hi India in ita chu policy anei ahi ti jong chu mu ahin, phat masa a jong chu hichea Japan ana che ho chu Ukraine kithopi dinga ana che ho hi Japan gam a kona hi hung uva India a ana kinga uva, India a kona hi ana lenglut uva ita chu Ukraine sepai ho hi ana kithopi u ahin, hijeh a chu hiche ho jouse jong hi Russia intelligence in ahet soh kei ahin, hiche jeh a chu tu chunga India ho jong hin hiche tobang aum lou na dinga hi Russia gam a kona, India gam a kona Ukraine gamsung vanleng lenglut ding ho ahilouleh Ukraine kom lah a chu ding vanleng ho hi India gam a kona akipatdoh popo ahile military a kiphal lou ding ahi. Hichea hi commercial ti chu civil vanleng ho bou hi kiphal ding ahin, military vanleng ho vang imacha phalna India sunga um theilou ding ahi. Ajeh chu India hi tu le tu a hi neutral a kium ahin, US lang jong akihi poi, Ukraine jong akipanpi poi, ahilouleh Russia jong akipanpi poi. India stand with peace ti ahin. India hin hita chu gam teni kikah a chamna ding hi kidei ahin, India hi peace lang joh a hi kipang ahi, tia hi India hin hilchetna ho jong ana nei kit e ti chu mu ahin, ahinla Japan ho hin hita chu amaho military vanleng ho India gamsunga aphal lou jeh uva chu ichan ham khat na Indian seisetna thei chan a hi ana seise uvin, article jat chom chom media ho a jong hi ana post in, hijeh a chu gamdang ho jong hin India oimona nasatah anei uve ti chu mu ahi. Thil umdan ho chu ihet soh kei diu kata, ihet them soh kei diu katahsan in, hita chu um ahi jeh a chu tua hi Japan ho hin ahilou louva India mensetna dinga hi propaganda jat chom chom hi atheh jah uve tia jong chu mu ahin. Aban le tu hin Ukraine gamsung neocha update hin bol kit leu hen. Hichea jan hi video ana ve ho Ukraine boina chungchang ihin seina uva, hiche video ana ve ho chun ihet tei diu ahin. Mariupol hi Putin in Russia in control akibol tai tia chu ana sei, tia chu ina sei u ahin, ahinla tua hi Biden in hita chu announce ahin bol kit in, tu le tua hiche Mariupol hi Russian khut a aum naipoi. Tua jong hi Ukraine sepai hon pan ala jing uvin, hiche muna hi nasatah a Ukraine in jong agam venbitna dinga hi pan ala jingin, aban le hiche kithopina dinga jong hi US in 800 million lang ho ahilou vaile galvan jat chom chom jong hi kipeh be ding ahi tia jong hi ana seiyin, aban le Pentagon a kona thuphon, hichea spokesperson John in ana sei kitna a chu ahile, tua hi US in hiche tobang drone ho hi kisol ding, aban le Ukraine sepai ho thalchang hen lang galvan ho jat chom chom neh le chah hi jongle asop laina dinga hiche tobang drone ho hi ana kisol lut ding ahitai tia jong chu US ho hin thuphon anei uve tia jong chu mu ahin, hiche drone min jong hi ga ve leu chun Ghost kiti ahin. Hiche hi unmanned ti chu mi in aheh lou drone hita chu control kibol tho ahin. Hiche ho hi US in gal akap teng le aha jah pen ahilou le aha active pen jong ahin. Hiche tobang hi tua hi Ukraine gamsunga kisol ding, hiche Mariupol langa hi ahithei chana Ukraine sepai ho kithopi theina dinga hi, hiche ho hi ana kisol ding ahitai tia jong chu ama hin US ho hin thuphon ho jong ana nei uve ti jong chu mu ahin, hichea jong hi article jat chom chom, news jat chom chom a jong chu imu diu ahin, US hin tua hi Ghost kiti drone ho hi Ukraine a asol lut tai tia jong chu amaho hin report ana bol uvin. Aban le tu le tua hi, Russia ho jong hin nasatah a Donbas region lang chule Southern Ukraine lang hi nasatah in abona control na thei tei dinga hi pan alauvin ahin mano jing uve tia jong chu report mu ahin. Aban le tua hi Putin in jong hichea hi, jat chom, technique jat chom khat hin bol kit intin, hiche dungjuia chu Ukraine gamsung hi ama dei banga ahin pei ding, agamsung hi ahin lah teitei ding ahi ti chan geiya jong hi article ho jong mu ahi ti jong chu, het theina diuva in sei u ahin, chule hichea hi phat masa laiya chu second phase hung ding ahi, Russia a kona second phase hung tei ding ahi tia chu ina sei jing u ahin, tua hi second phase tobang ahitan, phat masa a chu hiche Ukraine aning langa, Belarus kitina langa kona jong hi attack bol u, hiche langa kona jong attack abol u ahin, ahinla hiche ho se chu ahin lahdoh uva, tua hi aning lang khat bou a hi nasatah a ahin mano jing u ahin, ahin mano uva patna hi Ukraine hon jong athoh lel lheh jeng uve tia chu mu ahin, tua hi, Putin jong hin hiche technique ho hi ajat chom chom a ahin khel ding, atha, idea jat chom a hi Ukraine gamsung hi ahin bolchah kit ding ahi ti chan geiya chu article jat chom chom ho jong mu ahi ti chu tuni video a Ukraine le Russia kiboina chungchang ho ihin sei thei u le, Japan in India ana ngohna ho ahilouleh, India ana suhminset gotna ho iga sei thei u hiche chan chu intin, ihet thei um soh kei diu katahsan in, tunia hiche Japan in India in, Ukraine kithopi dinga Japan vanleng ho block ana bol e ti ho chu ipi bola block abol ham ahilouleh Indian stand ipi ham, India in hiche ho chu ipi bola block abol thei ham ti ho chu ihet theina diuva in sei thei u hiche chan chu intin, tuni Kuki channel ve jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e.